ness creative as presents a word for every generation that knows no fashion. Yi living elahlo bethandekayo ngegama lenkosi Jesu. Ngikela kuba ngumoya oyingcwele. Uma siyafunda leli lizwi unkulunkulu asikhokhelele sonke lina elibu elingangeleyo nami endikhangeleyo. onkulunkulu abe nathi sonke singakangena ezwineni lakhe kingwele ngicela kubathe sikhothamise amakhanda ngomthandazo sikhuleke baba wetholungileyo sezulwini siyabonga ithuba lokuvula ilizwi lakho siyabonga njalo la ngendlela osinika zona ezokubana neliizwi lakho lisifinyelele noma sikuphi lapha esikhona man yomasiya vulayilizwi lakho sikhuluma na ngawe sicela ukukhokhelelwanguwe ngomoya oyinqwele lokhu sicucela ngebizwe lenkosisi yethu Jesu amen ehlobo ezithandekayo ngikhuluma lani ngendaba kaNkulu uNkulunkulu ozayo masinyane inkosi yezamasinyani kuyadingeka ukubana seyilindele inkulumo yami eyalamhla nje ngibeka isihloko sokuthi eh ubudlelwano umkristo udlelwano komkristo lobudlelwa unkulunkulu ngolimi lemizini singathi thina i christian christianity is a relationship okuyukuthi ukuba umkristo ibudlelwano umudlelwano umuntu olabo noNkulunkulu umudlelwano umuntu olabo nabanye abantu uma unguthi ungumkrestu kufanele ube lobudlelwano loNkulunkulu is real relationship ngolimi leMzinyu umudlelwano kuba umkrestu ngakho ke ihlobo ezithandekayo sikhangela lapha encwadini kaMathew lokho bubudlelwano ngikhuluma ngabo ngobudlelwano obuqondana loNkulunkulu Uma sithi uNkulunkulu sikhomba phezulu izikhathi eziningi. Uma sikhuluma sithi abantu sikhuluma ngabantu abasizwe ngezileyo makhelwane. Ngakho uma ngikhuluma ngobudlelwano phakathi komuntu loNkulunkulu, ngiqalisa uNkulunkulu uqala ngoba nguye ofaneleka ngoba uqala. Uma simazwe uNkulunkulu sibe robudlelwano laye, kufanele sazi nabanye sitho ezilabo sibe lobudlelano labo omakhelwane bethu nabo bonke abantu abakhona elizweni. nakho ke ibeke isihloko esinjalo ukuthi khona ubuKristu yibudlelwano ngolimi lomzini ulomzini singathi thina it is horizontal and the vertical kuyaliphezulu uphinde uchake kwiemantweni ngeyindlela uma ukhangela ngobuKristu sibili sibili bubumba isiphambano ngoba isiphambano simi kanje siphinde sibe le lezindlela lezingxathi izinga nje zimbili yiso isiphambano lezo ngakho ke uma sifunda lapha ndiyathanda ubani sike sifunde encwadini kaMateyu uMateyu chapter 22 iverse ingeka 34 kusiya ku 40 sizahamba layo kahle kahukuhle iverse ingeka 34 ithenela abafarisisi tebe zwile ukuthi uJesu ubathulisile abaseduzi babuthana ndawonye omunye wabo isazi imthetho thamlinga wathi mfundisi ngumphi umyalo omkhulu emthethweni na Yupi umnyalo omkhulu emthethweni na? Silinga uJesu lesisazimthetho. Sifuna ukwazi ukuthi emthethweni yupi umnyalo omkhulu? Uma esithe emthethweni kusijikisa ingqondo zethu sinamathele emthethweni elithu. Iyomthetho kaNkunuNkulunkulu. Ukuthi konalo imthetho elithu iyaphiwa ngoMozisi ngokwaMajuda besijojo. iyupi umnyalo omkhulu na wabuza khona lokho wayefuna ukuthi uJesu waphume egcekeni acho ukuthi umnyalo omkhulu owedlula yonke yilo siyabonga uNkulunkulu siyambonga uJesu ngoba uma ngaye wathi umnyalo omkhulu yilo waqaqamba noma wathi ngwesabatha noma wathi hlonipha uihlolo nyoko Abantu ngaye bathibona yiwo umnyalo uJesu wathi umkhulu bebeyakhonzana lo myalo. Kodwa uJesu kazange aqaphe umnyalo omkhulu ukuthi omkhulu yilo. Wabapha impendulo embesa yonke bengabona ukuthi uembesa yonke imithetho. Uma ngikhangela iverse elandelayo ithi yena waphendula wathi othanda inkosisi uNkulunkulu wakho. Nayo yonke inhliziyo yakho nangawo yonke umphefumulo wakho nangawo yonke ingqondo yakho yilo umyalo omkhulu nokuqala uJesu lapha ukhuluma nqa iphendulo lesi sa zimthetho ngomyalo omkhulu uthi yena uyakwa uyothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumlo wakho wonke nangamandla akho onke hodi washwathi yona lo umyalo omkhulu ukuthanda uNkulunkulu wayesependula umbuzo wena lanendoda kodwa kamanga khona lapho uJesu waqhubeka uma usiyaphambili ithi yena lapha wathi uqhubeka uJesu wathi ofanana lawo hilo othi Wothanda umakhelwane wakho njengobani uzithanda wena oyisibili icho njalo wothanda umakhelwane wakho eh ngentiziyo yakho yonke nangamandla akho onke nangona nokuqonda kwakho konke uthanda umakhelwane wakho uJesu ukhuluma lawo mazwi wothanda uNkulunkulu uthande umakhelwane Uma singa ngiyafakaza ngale into ngithanda ukubona le zimibheke ka ukuthi ngiza kubena njengiza kubena kanjani wothanda uNkulunkulu ngentsiziyo yakho yonke yonalo umnyalo omkhulu nokuqala abe sezokuthenana lapha nofanana lawo ongabuzwana ngisazi imithetho uthi wothanda umakhelwane wakho njengoba unizithanda wena uma ngisengezenje kuyini okubonayo khona lapho na uyabona isiphambano sikajesu ukubana imithetho kankulunkulu ibumba isiphambano sikajesu uma siyaqhubeka sizauzwisisa ukubana ngisho ngani ngayo naleyi ndlela wothanda unkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho onke nangamandla wakho onke nomakhelwane wakho njengobana uzithanda wena umakhelwane wakho ungapi kwesandla sakho kwesandla sakho na angaba kwesandleni sokhohlo angabe sehla esandleni sokhohlo noma esokunene angabe uphendukele ngapha umakhelwane wakho ukhona ngapha njalo ukhona ngapha othanda umakhelwane wakho njengani uzithanda wena ngamanyamazi uJesu waye phinda imithetho elichumi eibutha Ndawonye esenza umthetho owodwa oqala umthetho kaMosi ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke yona lwana umthetho ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami yona lwana umthetho tenena ungaziphathi ngezigama likaJehova uNkulunkulu wakho yona lwana umthetho ungabi ngabanye uNkulunkulu zomthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke kungubula usuku lesabatha ulugcina lube yingcele uma sikhangela lemithetho emini yonale kayikhulumi ngwabamakhelwane ikhuluma ngoNkulunkulu ngakho zothando kuNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke abesebona uJesu ukuthi ayiphelelanga ke imithetho le kufanele kubana edule aze ayefinyelela ekupheliniseni komthetho athi othanda umakhelwane wakho njengoba nosithanda wena Uma bayisiphambano, sasingeke sibe siphambano sinje. Isiphambano siwayisiphambano ngale ndlela. Uthando makhelwane wakho, uthando makhelwane wakho, ngentiziyo yakho yonke, nangamandla akho onke. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu usitshenisa kobosthandekayo ukuthi kufanele ukubana simkhonze uNkulunkulu yena yedwa. njalo imithetho kankulunkulu ifanele ukubana igcinwe liyana indoda oma yayisithi yona iyuphi umthetho omkhulu loqakathekileyo no ujesu utshenisa ujye ukuthi imithetho yonke iqakathekile yonke yengu-10 yon iqakathekile uyibutha-ke ibe ndawonye abanye abantu-ke sebabaliphambanise ingalindlela Ukubanaka kudinge ukubana ngiyenze kugcine yonke leyomthetho ngaphande kokubana ngigcina imithetho emibini kuphela uJesu athi nenena sifanele kuba sigcina uthandu uNkulunkulu uthi ngiyamthanda uNkulunkulu abasi sithena ngiyathanda umakhelwane bakho ngakho ngiyigcinile imithetho yami kepha esenza konke lokho konye athi uyigcinile imithetho kaNkulunkulu kade engayigcinanga uJesu lapha wayephinda imithetho elichumi kepha ayigoqele wayenza ukubana nebemthetho owodwa othanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nomakhelwane wakho njengoba niuzithanda wena siya kutshenisa futhi khona lokho kuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo zethu zonke ngalokho kubana uma ubuyisela okwechumi ngokukaJehova uma ubuyisela iminikelo ngokuyokunakakela omakhelwane bakho Ngoku nakakela le iziswele zonke zingaba khona izinto zonke zikaJehova ziyavumelana zichonto nye othanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke akwanelela ukuthi uthanda uNkulunkulu kepha uzondomakhelwane babo akwanelela ukuthi uyamthanda omakhelwane wakho kepha uzonda uNkulunkulu wakho isikhathi eziningi sima simi kanjalo thina njengabantu ngakho ke ilizwi likaMlimi lapha letona othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke Uthe laphe noesibilo ufanele nalona. Abeseqhubeka lapha tena kuyona le imilayo emibili kubambelele imithetho naba prophet. Kuyona le imithetho emibili kuyayibambelele imithetho wonke naba prophet. Uma sithi umthetho wonke, ku-umthetho yonke yomthen. Uma esi umunye ube ngakacha uthi umthetho wonke Kodwa uma sesithi umthetho wonke, kujenkins uJesu eqoqa imithetho yonke elichumile, wayenza yaba imithetho emibili. Ngakho ke singaze sakwamkela ukuthi uJesu wacina walahla imithetho wase prime imithetho emibili. Usi phe imithetho emibili efincile yonke elingcane. ukuba nasizwisisisise ukuthi imthetho kaMosi yayikhomba uNkulunkulu ikhombe labo makhelwane bethu ngakho ke uma siqhubeka lapha sisiya phambili siyafumanisa ukuthi ngempela ukuba ngumkrestu yirelationship ubudlelwano umuntu olabo noNkulunkulu yamthanda uNkulunkulu wakho uthande uNkulunkulu uthande labo makhelwane uma uthi ngumkrestu ungathandi omakhelwane bakho ungabe uyazikhotlisa Uma uthungumkrestu ungenzi okuthandwa okuchiyo lelizwi lika ngikaKonunkulu uyabe uyazikhotisa uma khangela lapha incwadi kaJohane uJohane lo engokuJohane wokuqala ngale phansi ukaSambulo isahluko singesibili indinyana inge ngeka ingesithathu kusiyakwesikhombisa ka7 Uthena lapha evesini yesithathu ngalokho siyazi ukuthi siyamaziyena uma sigcina imiyalolo yakhe ngalokho siyakwazi ukuthi siyamaziyena yena ubani uNkulunkulu noma uJesu uma sigcina imiyalolo yakhe lo othhi ngiyamazi engagcini imiyalolo yakhe ungumqambe manga iqiniso kalikho kuye othi ngiyamazi weze konke uthi ngiyamazi unkulunkulu kepha ungagcina imiyalo iqiniso kalikho kwewe ngindlela ethi ungumqambe manga uma siqhubeka lapha sisiya phambili ichona kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulu luphelisiwe nguye impela Na lokho siyamazi ukuthi sikuye lo oti uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokho ahamba yena kufanele ukubana akambe njengalokho ahambe yeyo wahamba yena yena ubani yena uJesu uma sikhangela uJesu impilo yakhe yayithanda uNkulunkulu wesezayemsebenza kankulunkulu Wayatanda abantu engakhethi umuntu angaze eze umuntu enjani encolile siza kuJesu edinga uthethelelwa izono wayemhlanza emhlanza amthathelele izono zakhe ngakho ke inizwili kamlimi lapha lithena ngalokho ke nxa umuntu ethi nyamazi kufanele kubana hlale kuye kufanele kubana alandele amanyatheleni akhe sithi singama krestu nje Ngoba silandela uKristu uma sizibiza ukuthi singamaKristu kufanele kubana simlandele emanyathelweni akhe wonke silandele izwi lakhe silenze izwi lakhe siligcine njengoba niekhuluma ngakho ke ngaleyo ndlela siyabe siyakwazi ukuthi siyamazi uNkulunkulu iselela enkulu emntwini ngamunye ozibizwa ukuthi ngumKristu akulandaba noma ukhoza liphibanda uma sithi ngumKristu gcina imilayo kaJehova ngoba imilayo kaJehova iyotshenisa ukuthi uyamthanda uNkulunkulu ngoba uma umntwana sithi ngiyamthanda umzali wami engagcina imithetho yomzali ukuya bekhuluma amanga kuphela uma umzali sithi yena yenza lokho atika ngifuni uyabe uqamba amanga ukuthi uyamthanda umzali wakhe uma ke sisithi siyamthanda uNkulunkulu njengamaKristu ufanele ukubana sikhambe njengokubane uJesu wagamba sibe ngamaKristu sifuzene uKristu ngempela ngakho konke leinselela enkulu kithi sonke bazalwane inselela enkulu ufanele ubana siinandzelele sonke onala amazwi kaNkulunkulu uJesu wakhulumayo uma iphendula isazimthetho sasitsona sizamfica sezampica ngokuthi acho ukuthi umthetho omkhulu yilo waphinda imithetho yonke elijumi ngakho ke ngiyimi lapha ekseni noma ntambama this iskhathi leli lizwe liyafihlela kuwe ngaso isithi mina kufanele kubane imithetho kamlimi imezigcinwe ngamachristu onke njengoba njalo uNkulunkulu olomusa uNkulunkulu ozayo masinyane angazana ngasifumanisa sisenza intandoba kankunukuluku siyelza ngokungokwesaba la ukuhlonipha igama lakhe ngebizwe leNkosi yethu Jesu ngiyakhuleka amen ngicela ubana siye sikhule sicothamisamakhanda sithandaze baba wethu olungileyo osezulwini nalapha emhlabeni uDumo namandla nobukho sibongobako siyabonga ngelizwi lakho siyabonga ngokuba na uNkulunkulu okuphilayo uNkulunkulu onemthetho odingeka ubane igcinwe yebo iphiwe imithetho yonke lishumi elincwadini yakho ingwele kepha siyabonga ukuthi uJesu wayigqoqa wayifinga wasi wayilethani njengomthetho othando ubanasi mthande uNkulunkulu sithandela abazalwane bethu omakhelwane bethu ngakho konke singakwenzela singabenzela khona iba lati sokulunga ngaso sonke isikhathi sicela ukubana sibe ngabaqotho siwe ama Christ u aqotho silindele ukuza kwakho kwesibili ngegama lenkosi yethu Jesu ngiyakhuleka amen